Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten nouvel an Kreol pour sa Sanmdi le 9 Novanm 2024. E parey nou labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, i annan Departman Lanplwa ki'n lans lasemenn sekirite dan landrwa travay, ki enkli en konpetisyon pour bann kontrakter konstriksyon klas 1 ek 2. Zournal Seychelles Independent i organiz lamars ozordi bomaten pour proteste kont bann devlopman lo zil Assomption. Apartir lannen prosenn, dimoun ki anvi azout en letaz lo lakaz zot paran pou kapab benefisye avek en nouvo skim loan ki Housing Finance Company, HFC, pe ofer. Bann diferan lazans i zwenn pour ranforsi zot konesans lo fason pour kordin zot bann repons an ka aksidan relye avek materyo byolozik, kemikal, radyasyon ek nikleer. Lotorite Park ek Zarden i prezant en gid avek son bann partner lo meyer fason pour servi park maren. Manm piblik i kapab apresye en legzibisyon tablo par Alma Birgit Lübkemann kot Bibliotek Nasyonal ziska le 28 Desanm. E pour vwar bann detay sa bilten, i annan Air Seychelles ki'n dir ki tou pasaze i byen swivan en lensidan ki ti arive avek enn son avyon sorti Praslin yer swar. I dir ki lekipaz abor avyon ti raport en problenm teknik letan zot ti pe apros erport. E ler avyon ti pe apoze, enn son larou in pete e ki'n kapab ki'n annan letensel. Air Seychelles i dir ki lekipaz in swiv tou prosedir ki annan an plas pour bann sitiasyon dirzans e bann lezot lazans ti osi lo standby. Air Seychelles i osi azoute ki ti annan lasistans medikal lo erport pour bann pasaze. Swivan sa lensidan, runway ti fermen pour bann formalite neseser e sa pa ti pran bokou letan e apre i ti reouver pour loperasyon normal. Apard sa larou, avyon li menm pa'n sibi okenn domaz. Dapre prosedir normal, i annan en lanket ki pe ganny fer. Departman Lanplwa avek son bann partner i lans lasemenn sekirite dan travay avek tenm sanzman klima. Sa departman in osi lans konpetisyon meyer landrwa travay dan domenn konstriksyon, grad 1 e 2. Sa aktivite ti fer kot lotel Savoy, Beau Vallon. Si dan prezans Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt, Minis pour Lanvironnman, Sanzman Klima e Lagrikiltir, Flavien Joubert, e Minis pour Later e Lakaz, Billy Rangasamy, Sekreter Prensipal e bann kontrakter dan konstriksyon, parmi lezot envite ki lansman lasemenn sekirite e konpetisyon pour meyer landrwa travay ti fer. E sete Minis Francourt ki ti lans sa lasemenn e konpetisyon. The impact of climate change on occupational safety and health. This theme, thoughtfully chosen by the ILO, serves to remind us that the impact of climate change is not only on the environment, but is a menace to our daily pursuit that we call work. When we are discussing excessive heat and extreme temperature and the conditions as a result of increase in temperatures which may affect working conditions for workers, this is the impact of climate change. When we are talking about indoor and outdoor air pollution, which includes increased dust from soils, mold, and other particulate matters that can affect workers in construction and office, this is the impact of climate change. Dokter Vanessa Lesperance, Chairman Board pour Sekirite dan Travay, e en manm sa board, Derek Omat, ti donn bann envite plis lenformasyon lo sa konpetisyon. Dokter Lesperance i dir ki i enportan pour bann diferan landrwa travay pran byen swen e protez tou zot travayer pour anpes okenn aksidan e maladi. Lefe sanzman klima i tenm ki pe ganny met plis lanfaz lo la sa lannen. Climate change impacts workplace safety beyond just heat. Flooding, for example, can turn any work site into a swamp, the ideal breeding place for vectors of diseases such as dengue. For workers in manufacturing or dealing with chemicals, floods can expose them to toxic substances, contaminating workplaces and increasing health risks. Given all these challenges, it's clear that climate change is changing the landscape of workplace health and safety, and it's up to us, employers, employees, and policymakers, to tackle these challenges head on. This means adopting adaptive measures such as improved cooling and ventilation systems, hydration protocols, and emergency preparedness plans. Ti osi annan plizyer animasyon parey poenm, ladans e sanson avek lanfaz lo lenportans pour protez travayer kont okenn danze dan zot travay. As temperature climbs, productivity declines, allergies flare, disease spread, safety nets fray. Dir mwan, dir mwan si sa mon bijou. Dir mwan i mon Sesel, mon Sesel. Ozordi bomaten, zournal Seychelles Independent ti organiz en lamars an protestasyon kont bann devlopman touristik lo zil Assomption. Bann partisipan dan sa lamars ti enkli serten parti politik dan lopozisyon. Sa lamars in konmans kot Stad Popiler an vil, kot zot in pas kot Lorloz e fer an montan Laveni Lendepandans e kontinyen larout pour fini kot Stad Popiler menm. Avek partisipasyon plizyer bann reprezantan lopozisyon sorti dan diferan parti politik, ozordi bomaten zot in zwenn pour proteste bann devlopman ki pou annan lo zil Assomption. Zot dir zot pe montre zot mekontantman e ki bann devlopman pa pe neseserman protez biodiversite sa zil. Se Ralph Volcere, atraver zournal Seychelles Independent, ki'n organiz sa lamars. Ti pe ekrir lartik lo Assomption depi plis ki en an. Preske tou le semenn nou'n ekrir lartik pour fer konnen piblik pour dir ti annan en deal ki ti pe arive. Apre, finalman, apepre de trwa mwan, IDC in sorti, in konfirmen pour dir vre i annan en deal ki pe al ganny fer. E nou'n kontinyen ekrir, nou'n kontinyen met lenformasyon ansanm, e bann parti lopozisyon dan pei ti kontakte nou, zot ti pe sizere ki nou organiz en mars, oke, e pour montre e pour demande ki sa proze i arete, ziska ler tou letid in ganny fer a profon. Akoz sa EIA ki'n ganny fer by ICS, i pa kredib. Bokou pou dir sa petet avek bann kandida lo kote lopozisyon ki'n partisip dan sa lamars, petet sa i pirman politik, petet en pti pe ki pou ou reaksyon lo sa? Be tou keksoz ki arive i pirman politik, akoz sa desizyon la in ganny fer par politisyen, par egzekitif. Zot ti'n donn green light, oke? Savedir, politik i la li, depi son konmansman ki son finisyon. Ou pa kapab servi en leskiz pour dir nou pa pou fer nanryen akoz i politik. Tou keksoz Sesel i politik, sa nou konnen, e sa en keksoz osi ki nou bezwen travay lo la dan lefitir pour nou kapab tir politik dan serten keksoz. Me an se moman, la style ki sa bann boug ki o pouvwar i fer politik, e avan e konmela, zot met politik dan tou keksoz, alor mon pa kapab dir ki ladan napa en pe politik. Of course, annan en pe politik. Nou dan politik zil la. Bann partisipan dan sa lamars protestasyon ti enkli Seychelles United Movement, One Seychelles e endividi ki'n eksprim zot dezir pour partisip dan prosen eleksyon. Nou, nou'n deside pour nou partisip dan sa lamars akoz pour nou Assomption i en bizou ki nou bann zenerasyon in the past, nou bann dimoun in proteze, e nou, a sa zenerasyon la, nou bezwen kontinyen proteze. Parey ou konnen, Assomption avek Aldabra i de zil koray. E napa okenn environmental impact study ki'n ganny fer on a long term pour get sa lefe sa devlopman, sa gro devlopman. E don't forget, nou'n met en commercial airport laba. Pou annan bann sound noise ki pou afekte sa bann landrwa, e pou annan bann bato, pou annan jet ski, pou annan konstriksyon. E nou, nou believe ki sa devlopman pou afekte sa de zil in the long term. My idea for Assumption and Aldabra are to give it to the University of Seychelles, because then we can advertise around the world for marine biology courses and all that, and people can come and do their paper and their theses there or here with the University of Seychelles in conjunction with other universities around the world. It's a perfect laboratory, if you want to say it. And I think that's the way Seychelles needs to go, because then it's very environmental. Premyerman, Msye Volcere in organiz sa as a non-political march pour Assomption. E nou, as One Seychelles, nou santi ki nou bezwen partisip dan sa lamars, akoz nou osi nou santi pour dir Seselwa pa'n ganny konsilte lo sa desizyon pour lease Assomption. Nou bann siporter osi in fer nou konnen pour dir zot pa satisfe avek sa. So, ozordi, nou'n deside pour nou partisip ladan as a non-political march pour Sesel avek Seselwa. So, si sa gouvernman ti'n konsilte pep Seselwa, zot ti pou konnen pour dir Seselwa is against sa. Pwen ki bann partisipan in dir zot ti oule fer sorti, se proteksyon biodiversite lo bann zil elwanye. An vi logmantasyon dan pri konstriksyon e pri e mank dan lakantite later pour dimoun konstri zot lakaz, Housing Finance Company, HFC, in reviz plizyer son bann scheme loan ki i ofer pour fer zot pli abordab. Se Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers, Naadir Hassan, ki ti anons sa bann revizyon dan kad son prezantasyon Bidze 2025 devan Lasanble Nasyonal. Sef Egzekitif HFC, Ronnie Palmyre, i dir ki i annan lenstans kot lentere lo loan ki HFC i ofer i pa konpetitif par rapor avek bann labank komersyal. Alor zot in bezwen revwar kondisyon ki atase avek loan ki zot ofer. Anliny avek plan gouvernman pour ed dimoun konstri zot prop lakaz e fer renovasyon lo lakaz kan neseser, Housing Finance Company, HFC, in war li neseser pour revwar serten son bann polisi e plizyer son bann scheme loan ki i ofer. Sef Egzekitif HFC, Ronnie Palmyre, i dir ki enn bann nouvo scheme ki HFC pe aprezan ofer i en loan pour lavaler ziska 950 000 roupi, kot dimoun pou kapab konstri en letaz lo lakaz zot paran. HFC en lorganizasyon ki enn nou bi se reste relevan, akoz nou enn sa antite gouvernman ki ede pour achieve lobzektif housing dan Sesel. I annan nou, i annan HFC, i annan PMC, apre i annan MLH. So, sakenn i zwe son rol. E nou, nou rol se ki pour donn loan. E ki nou'n war pandan sa dernyen 2 an, 3 an, espesyalman apre COVID, konstriksyon in monte, in fer ki dimoun ki pe pran loan ek nou pa pe neseserman kapab konplet zot lakaz fully. So, that's why ki sa bann linisyativ in ganny pran pour nou reviz nou bann product e menm fer li pli affordable pour nou bann kliyan. Pli gran sanzman ki mon pou dir, i en lentrodiksyon en nouvo scheme, e sa i Vertical Extension Scheme, ki fer ki bann paran i kapab donn permisyon zot zanfan pour konstri vertically above zot existing house. E sa i pou fer ki i pou allow dimoun dan plas al rod later, me konstri par lao kot zot paran. E sa scheme li 950, e gouvernman i annan en subsidy ki i donnen tou pour sa. So, i pou vin en pe pli fasil pour bann dimoun ki anvi al dan sa direksyon fer li. Apartir lannen prosenn, pou osi annan revizyon dan loan renovasyon lakaz pour bann pansyoner, home carers e dimoun ki annan en dezabilite. Bann dimoun aze avan ti annan en scheme, pensioners loan scheme. E sa gouvernman ti subsidize interest rate, apre ti subsidize 25% sa loan. La prezan gouvernman pou subsidize 30% sa loan. E keksoz nouvo with regards to sa, avan sa, en pansyoner ti kapab ganny asiste zis en fwa anba sa scheme. Apre, si apre 5 an, ler in fini pran, pey sa loan, i ti war i ankor annan renovasyon pour li fer, i ti pou bezwen pas anba normal scheme. Ladiferans se ki i pou kapab pas anba sa scheme, gouvernman pou still subsidize lentere, savedir i pa pou pey lentere, me selman i pa pou benefisye 40% si i vin en dezyenm fwa. I pou benefisye zis sa lentere, i pa pou bezwen ko-aplikan, i pou kapab met en restriksyon lo later, oubyen si i anvi provide en guarantor. Bann home carers ki ti annan en outcry lo zot kote, akoz ler zot ti vin pran loan kot nou, ki zot pa neseserman osi kalifye kot labank, me ler zot vin pran loan kot nou, nou ti demann zot en ko-aplikan ek en guarantor. La sa pe sanze, zot pou bezwen provide en guarantor. Sa ti fer nou ti pe minimiz nou risk akoz zot lanplwa pa neseserman stab. So, be la gouvernman in pran en desizyon pour zot kapab ganny en loan pour renovasyon selman, zis avek en guarantor. Apre bann dimoun ki envalid, ki annan dezabilite, zot osi zot pou kapab ganny akse avek loan kot nou. In annan lenstans kot lentere lo serten kalite loan kot HFC in pli bokou ki bann labank komersyal. Pour sa dernyen 3 an, 4 an, nou'n war en gran mouvman lo kote labank with regards to mortgage loan, housing loan. zot lentere in vreman vin konpetitiv e i annan bann ki menm pli ba ki pour nou. Nou en lakonpannyen ki sipoze pe ed bann dimoun ki pa neseserman pe ganny en lasistans kot labank. E sa i fer ki si nou reste pli ser ki labank, then nou pa pe achieve sa lobzektif, sa manda. So, sanmenm sa ki in fini ganny aprouve, ki bann dimoun ki pe ganny pa anba 20 000, zot lentere pou 6 poursan e gouvernman pou subsidize sa bann lentere. I annan bann revizyon dan lentere osi lo nou bann prodwi an zeneral. Sa bann nouvo revizyon pou pran lefe apartir le 1er Zanvye lannen prosenn, me dimoun ki'n deza fer en laplikasyon pou annan sa swa pou fer en nouvo laplikasyon anba bann nouvo skim ki HFC pou ofer lannen prosenn. La, any dimoun ki pe process son laplikasyon, i pou bezwen process li baze lo existing kriter ki la. Apartir le 1er Zanvye, then kriter pou sanze. Selman dimoun i annan swa. Si zot anvi espere pour zot process zot bann keksoz le 1er Zanvye, apre le 1er Zanvye, zot free pour fer li. Me selman sa ki fodre note, parey si en dimoun mete ti'n pran en second housing loan ki avan ti 550, la in mont 850. Si i war i pe ganny difikilte pour li konplet son lakaz, i pou kapab vin kot nou apre le 1er Zanvye pour li apply additional loan pour li kapab kontinyen son proze. Grann Bretagne in entrodwir sistenm lotorizasyon vwayaz elektronik, oubyen ETA, parey i egziste pour dimoun ki pe antre oubyen sorti Sesel. E pour Seselwa ki pe vwayaz Grann Bretagne, sa skim pou aplikab apartir le 8 Zanvye 2025. Me depi le 27 sa mwan, sa skim pou ouver pour laplikasyon. Sa i pour sitwayen Seselwa ki pa bezwen en viza pour antre Grann Bretagne pour en sezour, oubyen bann dimoun ki napa en stati imigrasyon valid an Grann Bretagne. ETA pour vwayaz Grann Bretagne pou kout 10 liv sterlin. Fodre note ki ETA i pa garanti larantre dan Rwayom Ini, i senpleman en permisyon pour vwayaze, e bann viziter avek en ETA i ankor bezwen soumet bann prosedir imigrasyon normal. Lenstiti Resers Enterrezyonal Nasyon Zini lo Krim ek Lazistis, UNICRI, ek Departman Deta Ameriken an kolaborasyon avek Divizyon Zesyon Risk e Dezas, DRMD, isi Sesel, in organiz en latelye avek bann diferan lazans konsernen lo ki mannyer pour prepar zot an ka i annan en lensidan relye avek bann materyo byolozik, kemikal, radyasyon e nikleer. Sa latelye ti fer pandan 3 zour e ti terminen Zedi ki'n fek pase. Resaman, in annan lensidan dife Ile du Port, dife lo landfill, e pli boner sa lannen, plizyer lensidan prezimen gas, sirtou kot bann lekol. Bann partisipan dan sa latelye i diskit ki mannyer zot pou kordinen an ka en lensidan tel ki dife e problenm lasante ki leve relye ek bann materyo byolozik, kemikal, radyasyon ek nikleer. Bann partisipan sa latelye i sorti kot lapolis, lazans servis tenny dife ek sovtaz, departman lasante e plizyer lezot. Par egzanp, si en bato i eksploze 500 met avek por, lekel bann lazans ki sipoze enplike, lazans ki sipoze ansarz loperasyon e ki mannyer lenformasyon i devret pase. DRMD, SFRSA, SPA, Seychelles Port Agency, SPF, Seychelles Police Force, SDF, Seychelles Defence Force, MOH and HSC, Medical Healthcare Agencies, Intelligence, Red Cross. Then in the lead agency, we will have the DRMD NEOC. It will command the entire operation. Then how will information be shared? We will be using radios and maybe form a WhatsApp group. Sa latelye i form parti proze zouti pour planifikasyon e reaksyon efektiv pour bann ki zer e bann ki fer polisi lo sa bann materyo ki kapab danzere. Sa proze toolkit pour le moman la ki Sesel pe engage with is basically to build capacity e bridge bann gap, konnen kote nou bann challenges are e ki mannyer nou kapab idantifye bann area for collaboration ek diferan senaryo. Servi legzanp Sesel menm, if ever there's a chemical attack dan Sesel, ki mannyer nou response e lekel ki involve, to what extent ki bann agency i involve ladan e ki bann lafason repons ki nou annan, timely response, e also kapasite ki nou annan, an term lekipman, training ki dimoun in gannyen, all this. So, tousala, part of that toolbox, zot gete, and further than that, nou pou kontinyen ganny further support through the national team ki pou ganny diskite following review ki pou annan from sa tabletop, any outcome, so zot pou rod fason pou siport nou lo la. Se Linyon Eropeen ki pe finans sa proze ki enplik lezot pei Lafrik. Sa proze i ranforsi bann kordinasyon nasyonal pour zer bann risk asosye avek bann materyo danzere. I enportan pour evalye fason ki bann diferan lazans i reazir letan i annan sa bann lensidan pour amelyor zot febles. For example, what will be important is that as soon as there is a CBRN event, the managers responsible for managing the crisis will identify what type of materials has been used. If it is, for example, a chemical materials, what type of decontamination materials you need, how to treat casualties, how to establish a zone to isolate the contaminated area, how to make sure that casualties will be brought to the hospitals rapidly, and so on. Sa latelye i enn parmi plizyer lo diferan laspe sekirite ki Sesel i angaze ladan e ki nou pe ganny sipor lorganizasyon enternasyonal. Bann operater bato i kapab swiv en gid ki Lotorite Park ek Zarden, SPGA, avek lezot partner in met ansanm lo meyer pratik dan bann park maren. Sa i ava ranforsi bon kolaborasyon ant operater bato e SPGA avek en menm bi pour redwir lenpak advers ki bann aktivite tourizm lo lanmer i annan lo biodiversite lamaren. Gid ti ganny partaze pandan en sesyon pour donn lenformasyon. Plonze parmi koray, polisyon par bann kemikal e menas pour bann zannimo delo sale tel ki marswen ek torti, ti parmi bann topik ki'n ganny adrese dan sa sesyon. Sa gid ki'n ganny prezante i avek bi edik bann operater bato lo lafason pour pli byen servi bann park maren. SPGA, Parks and Garden Authority, ansanm avek Ridge to Reef Project, in met ansanm pour nou kapab fer en guidelines pour bann tour operators. E sa i pou kapab permet nou annan en pli bon lantant, fason ki mye nou pou kominike e use of nou bann protected area. Nou konnen climate change i pe fer pa mal dega. Sa guidelines i pou permet nou mitigate en bon pe sa bann human impact ki arive dan nou bann marine park. Be it ki mannyer nou pou servi mooring or anchor pour nou pa andomaz bann koray. Ki mannyer nou pou fer sir pour dir nou pa tap bann megafauna ki ganny trouve dan sa alantour marine park e osi an deor. Ki mannyer nou pli bon zesyon pour nou kapab donn pli bon servis par konesans lo nou bann marine ecosystem. Partisipan dan sa sesyon in fer resorti ki sa gid i ava en fason pour zot menm e lezot operater bato edik zot lekor e pratik bann meyer fason avek zot kliyan, sirtou touris. Julius Fremino, en skipper avek 13 an leksperyans, i dir ki li osi in kapab aprann nouvo keksoz dan sa sesyon. I annan de trwa keksoz ki mon pa ti konnen, kantmenm en pe letan mon pe travay dan marine park. E la, mon pe aktyelman dekouver enn de bann nouvo keksoz e mon krwar se kontinyen kekfwa fer en pti pe pli souvan. E apre osi kekfwa nou annan plis boat operators osi ki attend. Akoz plizyer fwa nou rankontre bann difikilte avek lezot operators ki zot pa pe okouran ki mannyer pour praktis bann keksoz koumsa dan marine park. Parey mwan, personnelman, mon okouran pour dir letan nou pe fer bann keksoz parey snorkeling, nou pa sipoze pe debout oubyen pe menm remove koray anba delo. Me i annan boat operators ki vini ki pa pe edik zot kliyan. Parler letan kekfwa nou osi nou lo site snorkeling, nou kapab war lezot kliyan ki sorti lo lezot bato, zot pe actually ranmas bann koray, oubyen zot pe anmas for souvenir pour al avek, ouswa zis zot pe debout partou pour moman. Menm bann disposal dan keksoz ki zot pe zete dan delo ki i pa normal pour mwan. SPGA ek tou son partner i ekspekte ki bann partisipan ki'n byen apresye sa linisyativ a met sa gid an aplikasyon pour ede prezerv biodiversite nou lanmer. Prezidan Wavel Ramkalawan in felisit Donald Trump swivan son eleksyon konman 47yenm Prezidan Lanmerik. Prezidan Ramkalawan ti dir ki eleksyon Msye Trump ti en refleksyon konfyans ek lespwar ki pep Ameriken in mete dan son leadership. Son mesaz i osi fer resorti relasyon lontan ant Sesel ek US. An partikilye, Prezidan Ramkalawan ti fer resorti kolaborasyon ant sa de pei dan bann domenn tel ki ranforsman kapasite defans, sekirite maritim, lalit kont koripsyon e krim finansyel, parmi lezot. Prezidan Sesel ti eksprim satisfaksyon avek reouvertir lanbasad Ameriken isi Sesel an Zen sa lannen, lannen pase, apre 27 an. E dan lot size, Birgit Lubkemann, en artis ki ne an Lalmanny, me osi en zabitan La Digue, in met son bann tablo ki in penn an exhibit. Se Lazans Kreativ Sesel ki'n organiz sa legzibisyon. Into the Light i non sa legzibisyon par Madanm Birgit Lubkemann. Legzibisyon ti ouver pour manm piblik yer swar kot Bibliotek Nasyonal. I pa premye fwa ki sa artis i fer en tel egzibisyon isi Sesel. An 2020, i ti fer enn apele In Sinus, e sa ti fer kot Eden Art Space, ti annan 77 tablo. Sa lannen, Lubkemann in vin avek 99 tablo an plis, ki fer en total 176 morso. Sa legzibisyon kolore e vreman atiran in vin avek en zistwar tre personnel e emosyonnel dan lavi sa artis. Into the Light speaks about the journey we were on for the last two and a half years, coming first from the light that we enjoyed on La Digue. Then my husband fell sick and we were in complete darkness. And gradually, when healing started, we were coming back into the light. So that's the title. Sa legzibisyon pou reste ouver ziska le 28 Desanm sa lannen. In en plezir pour mwan avek ou. Mersi pour ki'n swiv. Bonswar.